Mai rānō i te topenga o tētahi pohutukawa tawhito i te rohe o Ahipara, kua tū tētahi porotīhi ki reira. Ana, kua roa ngā iwi o reira e porotīhi ana, e tuku āwangawanga ana ki te kaunihera ā-rohe e pā ana ki te topenga o tērā pohutukawa. Ināianei kua tahuri te Kaunihera o Te Hiku o Te Ika ki te hoko i te tūtanga whenua i reira te pohutukawa e tipu ana, ā, i tae atu rātou ki waenganui i te hapū o tērā whenua i te rā nei ki te āta whiriwhiri i te ahunga whakamua o te kaupapa, otirā me pēhea te mahi tahi ki te hapū, arā kia pai ai tā te kaunihera tiaki, manaaki hoki i taua whenua, tae atu rā ki ngā koiora katoa e tupu ake ana i taua whenua rā. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Hārata Brown. Ko te reo pōhiri. Ki te whakatau nui mō te whenua nei o Morengaihe kei te ahi parapara. I āianei nā e noho pūmau ana te taitara o tēnei whenua tāpui ki a mātou o tēnei kaunihera, nō reira ko te hiahia, ko te tūmanako ka pēhea anō te kaunihera i āianei nā e noho tahi ki te mana whenua, ki ngā hapū i konei, ki te hakahaere i tēnei whenua tāpui. He mea tuatahi tēnei mō te ao. Te nuinga o tēnei mahi ko te iwi me te kāwanatanga, engari tēnei kaupapa e whai rongoa, e panipani te kaupapa ko mātou te kaunihera me te me te hapū. Hei tā te kahika e kore te kaupapa e whakatau ki te kore he wāri Māori. Nōku i noho ki te kaunihera i mua hei kaikaunihera noa iho, rakau i whai hua, rakau i whai kiko ngā momo hiahia me ngā kōkiritanga mō tēnei wāhi whenua, i āinei nā kua tutuki. Me mahi ngātahi te kaunihera me ngā hapū o Te Ahiparapara ki te hakatū i tētahi wāhi haumaru, he wāhi e tiaki ana i te mana, te wāhi e tiaki ana i te hītori o ngā whānau e noho nei. I pupū ake anō tēnei porotēhi i te poronga o te rākau pōhutukawa. He kōhuru tērā ki a tātou, kōhuru tō tātou tūpuna te pōhutukawa. I taua wā tonu i raro te taitara i tētahi atu. Unfortunately the tree is right smack in the middle of my my section. Taka rawa mai ki tēnei rā kua hokona te whenua e Te Kaunihera o Te Raki. Kia kaua anō e kite ai mātou o tēnei kaunihera i ngā mōrikarikatanga, i ngā mahi tūkino ki te whenua, ana ki ngā rākau anō. Nā whai anō he koanga ngākau mō Reuben Taipari. It's a positive solution forward for everybody. We're, we're not here to take ownership, we're here to ensure that it is for accessible to, to everybody from our community that live here in Ahipara. I don't want to see buildings on it myself, I just want to see our family and our people enjoy the whenua, the beach is just right across the road, you don't have to build on everything. Ai marika ko nga uri tonu nei a Toakai o Te Rarawa Kaiwhare e tāwharau tonu nei ēnei whenua tuku iho. Hārata Brown, Te Karere.